I van pe ka duhmi cu CNF tuanbia kan zoh tikah hin a hram a ṭhawng kho bal lo. Zei ruang dah si hnga timi ka khuaruahhar ngai. Falam upa nih an chimmi cu CNF cu U Tial Khal nih a sermi si. 1988 Chin Ciangta uh, Bamapi Ciangta a zi khin hnu ah India lei ah a zammi Kachin ram ah training a kaimi vialte an um i U Tial Khal nih CNF a dirh i No Than Kap nih CNA a dirh tiah an ti. Cu tuanbia cu India an um lio ah a si i khuaruahharmi pakhat a simi cu CNF lei upa Paṭhawng Sang Hlun zeiruang dah Manipur Army nih an tlaih le an thah timi hi nihin tiang ka khuaruahhar zei ruangah aho ruangah ka lung a rawk tuk. CNF hruainak ah hin hemo tiah Chin miphun dihlak kan hrawm dih le vote in CNF cu zapi nih tei peng si tikah No Than Kap cu ai zuk i Kawlram ah a tlung. Kawlram a tlun hnu ah Kawl ralkap he aa tuai peng rua. Kale Velia Chin Ziza Wanzina election ah a hmu kho. Atu tiang ah a duh tikah Naypyidaw ah kal ka khuaruahhar. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in CNF pasal ṭha rak simi Ngun Cung Lian he maw te ca cawng i politics bak in ralkap cozah a cian be ya si tin American a tlung bak ve le kha vialte kan tuak tikah atu lio i thil a cangmi zeidah cang Mara keihsah atu lio ah Falam keihsah Falam Chin Brothers CNO ti pawl a van chuah bak ah khan cun kei cu CNF nih Chin Brothers an ti cang ka tuan te khan he maw tiah rak doh ding si rak hloh ding si tiah ka ruah. Cucaah Chin Unity kha a hrawktu CNF in tisa phoh in CNO Chin Brothers te an dirmi kha cu biatak tein CNF nih rak hloh ding a si ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Le CNF kan hruaitu pawl nih khua an ruah ning kha ai dang ngai rua. Tuan tein piahtana kha phisin ah khan cun zeipaoh kha a lam a tluang ding si atu a tlai hnu ah Hualngo keisah Falam khua keisah atu ah hin thil buaipi pakhat ah chiah a si ṭhan hoi. I rem lonak a langhnak amah tein ai ser peng le ṭha tein kan miphun kan kal khawhnak ding ah hin thla kan cammi Bawipa nih kan umpi seh kan ti lengmang mi cu zeidah a si? Chinmi phun paohpaoh khoika tlang khoika peng zei bantuk phun kokek kan si zongah kan lungthin i khat seh ti cu kan duh tuk i CNF nih a ṭhawnnak cu Ari khuadar Tonzang ṭha tein CNF tlanhtu an si bantukin a dirpi hna. Kai lawm tuk. CNF ṭhawnnak zong tam nawn chim awk cu um ko lai nain kei kha ka tha chiatnak tlawmte langhter ka duh. Atu ah hin kaa dang kaa dang myone cu vanchiat ah paletwa hna cu Rakhine nih an uk hei ti bantuk Matupi Kanpalet le hmailei kan cuanh tikah hin remnak um kho lai maw timi cu Mizo tuanbia Mizo National Front rian an rak ṭuan lio ah upa pawl nih bia an khiahmi cu MNF kan cawlcanghnak ah ruahnak dang ṭaihtu kan neih si ahcun an nun in nunter lo ding a thah bak in thah lo ahcun ral kan tei lai lo tiah MNF nih hin MNF a dotu ruahnak dang a neitu cu an tlaih an thah bak hna. Cucu cu kan nih CNF nih a tuah kan tuah kho lo. Le ral thawh ahcun i ralrin taktak a haumi si. Atu lio ah khat lei ah Pathian min in zei ruang ah dah ramdang kan phanh, refugee zei ruang dah kan si, miphun dang cu refugee an si khawh ṭung lo, Chin refugee lawng America nih, Canada nih, Europe nih, Australia nih Chin refugee lawng a cohlan timi kha biafiang kan theih i kan dirhmun a ṭhawn a herh taktak mi si. Zei si America nih country report kum tampi chung ram chung i a cangmi ramdang vialte kha a ṭial dih. Kawlram kong a ṭial, a ṭial, a ṭial, a ṭial i tam taktak a ṭial i a duh lo bikmi cu religious persecution Buddha bata lei in Lunesu Christian Hindu Muslim an hrem hna timi hi a ṭial in an ṭial bakmi si. Cu tikah Chin miphun CHRO Chin Human Rights Organization nih Chin miphun cu hemo tiah ralkap cozah nih an kan hrem tuk. Cucaah cun CHRO kan dirhnak si National Foundation for Democracy USA nih agent ah kan hmang ve ti an sok i violation a tam tuk tiah an ṭial tikah khan zei violation timi kha fiang tein an chim kho lo. Religious persecution in America asylum a hmumi aho dah si? Ahodah religious persecution a chim khotu si lai ti kha CNN nih Dallas ah sihni an hlan. A bawmtu ah Jew miphun pa nih a bawmh. An ka leng. Ah, asylum na hmuh. Religious persecution a ciang na piah i asylum na hmuh caah Texas legislature bia na chim lai. Kawlram cozah cu religious persecution a tuahtu si. Cucaah cun Texas cozah i pehtlai hlah u, trade i tuah hlah u tiah na chim lai tiah an ka ti. Ka chim ve. Cucu cu National Foundation for Democracy nih an cohlan. CNN nih congratulation tiah ca an ka kuat. Cu hnu cun CHRO cu refugee tlaitu ah an ṭhawng i hemo tiah Malaysia i UNHCR High Commissioner for Refugee ṭhate a tongtu biaruahtu cu Salai Bawi Lian Mang a ṭhawng taktak. Cu hnu cun refugee Chin refugee te an kan cohlan mi si. Hihi Pathian nih a kan hman. Pathian min in religious persecution kha kan chim kan rel ruangah Chin refugee kan si i tampi kan phan i atu zong a ram in um rih i hmailei zongah a dong thlu lai lo ti hi thla kan cammi si. Ramdang a phanmi Chin refugee kan um ruangah duhsah tein kan ṭhangcho ve i fundraising tuah tikah hin CNF nih Khoika dang hmanh ah khin fundraising tuahnak hmun a um lo kan ti lai. Ramdang i ummi nih ka lung ai lawmh tuknak cu million million a neimi an um cang. Minung pakhat nih dawng khat nih dollar thong hra phaisa a thomi hna an thawng ka theih tikah hin kai lawm tuk. Pathian nih pei kan ram kan miphun sertu dingah refugee hi rak kan serpiak ko hi ti kei cu dong lo dong lo in ka chim peng. A thei lomi nih an i thawh i capo an saih i Malaysia refugee ka sok le interview ka tuah le lih ka va chim le refugee ka hmuh ve ko tiah a timi an um. Ka lungrawk tuk. Zei thei lo in capo sawhsawh in religious persecution in refugee kan phan timi hi fiang tein i thei usulaw Pathian nih a kan thlahmi si. Judah miphun bantukin kan ram ser ve dingah Chin miphun cu Pathian nih ram rum ram ṭha hmun kip ah refugee ah a kan ser ti hi kan i pom cio awk ka duh tuk. Chim lengmang, chim lengmang, ka chim lengmang ko lai. Cucaah cun Chinlung media zong nan lungṭhin hlah u, ṭhawnnak i zuam law atu lio ah hin kan ram dothlennak ah a cawlcangmi vialte an re theih ning, an thih lo ning, an i khawnden ning, hriamhma an put ning, matan masuan an si ning, Bawipa nih a kan theih ko. Ram sernak ahcun khatikhen kan ton awk zong cu a rak si ve i a tuarmi vialte Pathian nih umpi ko hna seh. Atu ah hin daihnak, daihnak tiin India lei, Mizoram lei in daihnak, remnak kong an chim. Ka cu kai lawm ngai. A herh tuk le Chin miphun lakah mah le mah i theihthiam loin ṭha tein kal ti loin ruahnak dangdang in kal a si tikah khan MNF an tuanbia zoh tikah cun ruahnak phundang teitu kan nei ahcun thah bak an rak timi kha an dirpi, an awng min. Atu lio Mizoram state zohdaw tein luat lak tein India cozah ah ai fonh ko nain luat lat tein a dirmi Mizoram tluk i ka uarmi um lo. Keimah ka duhnak lamang ahcun atu hi a voi hnihnak ka chim lai. Chin Revolution hi teinak hmu sui tin kan um lai. Mizoram nih India nih a daihnak daihnak tiah a ti lio ah hin aw Kawlram chung i kan um paoh ahcun a hram thok tein Buddha bata ṭhaw tuk caah Mizoram bantuk khin si ve usih ti kan duh ahcun Kawlram in chuah in India ram ah Chin State dir ve ding kha upa hna nih chim hna seh ti ka duh tuk. A ruang India cu liberal tein Mizoram kha Khrihfa an sinak kha miphun an sinak kha an dirter hna. Atu lio ah hin Kawl nih Chin miphun kha zei an ti? Myanmar pi ma Bama be si ya me Bama saka be pio ya me Buddha bata be kuko ya me timi ralkap dirhmun kha ṭih a nung tuk a dongh tiang an ṭuan dingmi si. Le kan i Chin miphun kha kan ruahnak kha zalong tein liberal tein um usulaw a Kawlram he kan i ṭuai lo ahcun timi lungthin kha nei hlah usulaw a Kawlram Buddha bata ram i kan um peng ahcun kan har peng ko lai timi lungthin nei usulaw a ralkap nih kan uk peng ahcun kan si kho ti lo kan ti ning kha a biapi tuk i atu lio ah America news an ṭial pengmi cu Kawlram piahtana cu Ruby Choh Ni Yoka pahnihnak ah extreme religion a ṭin-cet tukmi conservative tukmi biaknak Buddha bata Cun ramchung ṭawhlanzi ralkap uknak a chiat ning timi kha heh maw tiah an ṭialmi si. Le hihi fawi tein van chim ahcun Mizoram Mizo National Front nih India cozah cu a tei a tei a tei bak lo. Nain ngingchianzi tu an tuah i Mizoram state in an dir kho. A mak tuk. Hi bantuk hna hi Laimi nih kan theih awk hrimhrim a si. Cucucu Judah miphun kan tluk hna lonak cu annih cu kum thong hnih an tlau ramdang ah. Kum thong hnih an tlau hnu ah Israel ram kan ser ṭhan lai an ti i Zionism an van dirh i ramdang in Israel mi nih an ram ah Israel ram an ser khawh 1948 ah khuaruah har ka si. Kannih Chin miphun zeitindah hmailei kan um lai? Mizoram state bantuk khin India ram ah i fon lawlaw sulaw peace ngingchianzi hong kan tuahpi hna sulaw kei cu ka lungtling tuk hnga. Ṭawhlanzi kan tuahmi hi a hmailei zoh tikah hin Min Aung Hlaing kan tei lai ma tei lo timi ah hin atu ning te si ahcun a kan tei peng. Atu hi sakhan lakmi zong anmah nih lak ṭhan. Ralkap he maw ti an tlakter hna, ralkap tampi an nei. Le khatlei ah Kawl ralkap cu an sung ko lai kan ti lio ah an sung naisai lo. Khata khan thil a kal i atu hi ka duh paoh ka chim i ka ruahpiak thiam u law Chin miphun hi zei kan ti lai, biaknak lei in kan lung ai rual ko. Piahtana kan tonmi ṭha tein kan phisi khawh, kan bia kan ngai. Chin miphun dihlak komh phun 20 dengmang hi Chin Baptist Convention Falam ah rianṭuan ṭimi kan si. Kai lawm tuk. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Chin kokek mah le kokek cio in ṭha tein kan dir khawhnak dingah remnak le daihnak lam a phunphun kan hawl hau. A bik in zahau kan unau hna an lung an ṭhumh a hau. CNF, CNA in tisa a phohmi hruaitu CNO, CB, CNDF tisa phoh an si. Hihi cu kei cu hramthok tein rak doh ding, rak ṭaih ding a si ti ka langhter ka duh. Hmailei zongah i ton tikah khakha kha ral ah ser loin a hi cu na palh dakaw, a ka palh tak dakaw, a si hlah seh ti i bia i ruah caan um kho selaw cu ṭha tuk hnga. Pathian tu nih kan umpi ko seh.